ugomba kumbwira je ndiko ndakubona none wabaye nabi gute wagize agisida yareka nje ntavuze ndakubarire basi ndakubwira yego bandanye mbarira none niwe wahorahe narahanye n'ugenda hafi yuko bari mu bikorwa byinshi umuntu rimwe na rimwe birakunda gushika agapotera ariko si kenshi ugaheba n'umukunzi arasimba naguhevye nuwo mwanya w'ibikorwa nyine wa wanyokishye gusa wowe uri ku mutima uri kubaza umviriza umwe ku mutima wanjye ntawundi vrema n'umwe fise vrema wisante yareze jenyene wemera jewe ndi umwe yari yabaje wowe best ntawundi ndabibonye none kubera ko utanyizeye kombo n'ufotoranye n'ugenda ukanuma ayico ndikisha natuma uraka yanje basi nkifise ndayifise ariko mva ku kazi ndushe hashashika muri dushe urumva warushe nyene hari gihe ufata umwanya wo kuruhuka ugasanga agaciro kagutwaye umuntu agukunda azi bimenyera kwanza arabaza uko waraye uko wiriwe uko wavyutse mugabo nawe kompona na bite ivyo ntibitume ushavurira oya we maze kukubwira ikiba cyafatiriye nta n'ijambo na rimwe nigeze nakubwira ngo mba ndi kwa naka mba ndi hehe nibikorwa byonyene mba ndimo umukunzi umukunda kirazira yuko umunsi wose uheratana bite basi wewe birashika wowe ukaba usanga uba waruhutse uri muri pause ugaca wibaza ngo nanje ngo muri uwo mwanya ndaruhutse ahubwo twayaze kera tugumumenga turiko turagira nte ubwo mpabishashe
Serivisi no ndazi yuko iminsi ari myinshi urabifise Jina ndagukumbuye vya vrai sinzi rero nawe sheri ikintu nyamukuru rero gitumye ndagutumako bari kugira ngo ndakubwire ibintu bimwe bimwe bisanzwe biri muri jewe urazi nk'ubu yuko dukundana jewe sinifuza yuko noguma mbona urazi yuko siga mbere ndanabikubwira hari ukuntu ushobora gusanga uguma uriko uratemberana n'abandi bantu utemberana n'abandi bantu vrema uzi yuko dukundanye je nanje ivyo sindabishaka mu mutima wanje urabe vrema ikintu combabaza cari cyo cyose uceva kiwe vrema ucigizeyo urabe ukuntu wotuma mbaho ntatuntura vrema kandi kimwe tuze yuko no kubona ubabaye sibyo turabinyemerera Serivisi mbona Niko kwiba cyaipa je muratamugo je bandi tugendana bandi tugendana ngomvye kubikubuza hakiri kare kugira ngo ntihazogire ikintu na kimwe gituma twocanamwo ugacuna nta kwinkube ngo sinari nabikubwiye ngo ntiwaruzi yuko ivyo bimbabaza je vrema rimwe na rimwe ndafuha Sino bandi bahungu je tugendana n'ukuri Sense gituma keshi nguma nkubaza kubera utanyandikira mu uri muhira nibaza ko ufise abandi mbere Newe kukwandikira nivyo bikuru nivyo wewe ubona vyotuma bikumara intuze y'amakenga hari abahungu bandi je tugendana je nizeye wewe gusa Are you sure? igituma mvuga ushaka mariage bibi mariage cyo cyumviro cyari ciza vrema niko mbona umengo bitwara uburyo bwinshi nanje taho noyakura yo kugira mariage Shere nimba rero bimeze uko no gucamanza rero akamanza kubyitondera kugira umuntu arondera uburyo Ashire nagomba kugutwara nyene mwizi misi nta no kwezi kwari gusigaye mbere ntagutwaye noneshe ko wihutiye mariage ega nabo bose bagize mariage hari igihe usanga babanye batumvikana gikuru we twibaniye twumvikana atavya mariage nta ngorane mariage n'agatsika ku bavyeyi hamwe n'abagenzi ariko none kubyihutisha ni kubera iki Esther sa waruneka kunza hajya kwibarabara ndaje Sheri ngomba kanya nkaza kuraba uwo muhanda aje nagomba ngire ariko none uwo muntu wa Sheri ntibashika ngaha ariko n'uburenganzira bwiwe ari gasheri sinema nta ngorane ariko ukateba usanga nagiye oya sintera ni wewe Ego ni jewe kabisa. Ebana na mahoro kabisa sinzi namwe. Ebana nicaye ngaha mwatize kuza kuhankura sinzi ngende mwari mwaka. Nego tashitse muhira. Muhira naho kwashika aho nyine ari bukeye urumva.
nta muntu ahandi kanyuma ukampamagarira ngaha kubaraba nari natumye umuntu tuma umuntu cyangwa mwibere amajambo n'undi muntu urumva rero sinanakunze yuko yego nabo bavuga ngo ndakuramutse hanyuma gacakira abandanye nta ngorane kabisha kubera ko iminsi yari hegera myinshi nanjye uzi ingene ndakwiyumvamo rero yawe n'umuntu asanzwe numva ni sawa pe nokuna nabi ngomba kubitahira ibiciro gusa nta ngorane vraiment nagomye kugira ngo ndakugisha ibintu yabaye nyine nkamenya ko nterabandanya na jewe mugabo ugende umenya yuko wenda gukunda vraiment nubwo mbona umenga mwino minsi rero genda byinshi umuntu ihagarare ngaha numva niruhe no kwiruhira ntashobora kugira ushobora kujyanye rero ndajya nawe umbwiye ko urushye none ndaruha nyine kuva ngaho kuba umuntu ahagaze rega ndaruha ngira hari impamvu nikumenya neza ndameze neza nyine byo hari igikumva dijuka nicyenye mbona umenga ntumeze nk'uko wahora ntarwaye cyane ni ukurwara ngano wandaraze neza wasanga ari ariko rero ndakubaza wowe abo bahungu babandi kumuhinda uhinda ngo bakunde aho ntabwo bavuze ko ndikuye nta kindi kintu cyanzanye atari kukuvuza guhanura impamvu yakujyanye n'iyi abo bahungu b'abandi wiga urahenda ngo urakunda utakunda aho ntibora bagahenda ariko bahenda gusa barira ko twabo none je ko utari je ndabahamagara gashaho baguma aribo bizana jewe ndamubwiye ati reka mpungo ndifitiye iwiwanje ndahomba ngo reka ngo je ngo dupangane nawe ngo muco ugomba ngo nzokwakira kintu cose none jewe babimpaye nzanira kubitora n'ukuri je ko babinyikingiza nanje nkavyanka wumva gute je hariho nkawe umufuko ishwe je mbona babinzanira nanje ndirira kuko nawe nkora mu mufuko ndabahakaniye bakavyankana banzaniye ni kugumeca ni kuvuga ndavyumva ko ari bakurondera ariko mu nyuma zogira ingaruka mbi nyaba jewe ko ntabakora mu mufuko ndababwiza uko nkabwa ati je ndifite iwanje nkavuga ati nta ngorane tiwe turagukunda kubera iki utobahakanira kibyo nta bintu bijyanye nk'ibi none ndakubaza jewe ndababwira urabona ko wambere nkavuga ati none je mfise iwanje kandi tuzobana umugabo mwishoti bakaguma banyiruka no muhira bakansanga niyo mba je no barondera bari ikintu bakunze yararyoshe
Nakubonye iminsi myinshi. Yego vyema. Ko Wari wameze. sheri none wikomeba none vyema. Ubwo wewe. Ahubwo mbere reka numva n'intugutaha. Urukota hano bari ngorana. None kuba kari kuba. Izuba ni ryinshi kandi ngorana. Mama sheri wanje. Iminsi myinshi iriko. Oya ahubwo wewe nta n'akamesaje nta n'ukundondera mpaka bari jewe ndinda gushitura nk'ubu ntare reka jewe sheri wanje urabona kwanza jewe nimirije barushyira mu biro urendi muri stress zo bose I am sorry kweri je vraiment nari maze igihe kirekire ntari ngaha kandi Message kopo. mugabo ya kameme nawe nubwo message yabuze wategerezwa nawe kundondera Yaranzi ko utari ngaho nyene asiranze ko atari hose. No gutaza no kundambura kandi uhazi. oya siho narindi ivyo nabikubwiye siho narindi maze igihe kirekire hafi ukwezi kose kureba Kose. bo hanyuma sheri je nibaze mbesha si niko kakavura ahubwo ari akakavura mugangira iyi n'imihezagiro kame sivyo none ega kubera tutanaherukana n'akavura nako kabonye ko imihezagiro ikenewe ko ivyo twimirije nivyo umuhezagiro udasanzwe hanyuma sheri je nibaza ko atamutishiwe ari akajambo nibaza wombwira nibaze ko ufise byinshi vyo kumbwira Shije ndafise akabazo kamwe. mbwira byinshi Kandi ako kabazo ndakamara igihe ari gito. wewe mbwira nizere ko atari ibintu vya grave ari akantu keza ndavyizere mbe ndavyizere nibaza ko atangorana Shije mpapuro byakira nabi. je nibaza kuri wewe nta bintu uhava umbwira no kwakira nabi biba je bibaye na ngombwa je n'inzu ndumva ko ngabo yinyubaka ko canke nkaguheka mu mugongo ibihe byose erega je nagukunze kugira ndakwitangire muri byose nizere ko ata kintu kibi nohava nanka kwakira wumva ari We numva afise ubwoba. nta bwoba mbwira nta bwoba no kuri ndakuremesheje uko nayoba yo mabuye no yahekenya hakoje kuri wewe byose none siyese namana kugenda nakwitangiye nta kintu na kimwe je mbona wombwira nto kwakira ico kintu no gufasha cyo bari gike cyo bakizananye he nta na hamwe habaho Ndayikubwiye. mbari Shije vuga nyene. mana yanje mbambarira ahubwo wantebeje vuga Urumva sheri. Urabona kiriya gihe duherukana kiriya gihe duherukana. Asenga amameze neza. Intege nke. ugomba kumbwira je mu ndiko ndakubona none wabaye nabi gute wagize agisida Yareka nkujemo niho kuze ndakubarire basi. Ndakubwira. yego bandanye mbarira no Urumva sheri. Jewe sinasubire mu gihe wawe. wagize